Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi iben aijja aró hóbor loi házir ói giyé, beci hótora hóbor ókkol aiyér iben Gazzattu. Donald Trump or torfóttu direct Hamasor iben deadline, ahéri line di félaiye iben. Onoráre inor babote fisóttu hoiyúm, direct ahéri line diyé. Yar bade Hamasottu ki juab diyé inor babote hoiyúm, ar Turkir edde Iranor babote Israel loi taalluk gorí diyé beci zoruri hóbor asé, inore hoiyúm. Agottún bái fura cúruttu Gazzar uore ziín Israel ottu zulum ókkol gorér inor babote hoiyúm. Toi onorá fura cúruttu report zián asé, ián mazé bái illa Gazar Health Ministry officially report mutabek aijja yó 24 góntar bútore, giyé de 24 góntar bútore duizon lóti búkkor zoriya manúic mara giyé iben. Hána lok no honor zoriya duizon mara giyé. Ér bútore uggúa gura fua en hoiyóre hoiben. Duizon ma uggúa gura fua. Tobe en kintu búkkor zoriya manúic total bóle mara giyé de 457 zon lóti manúic búkkor zoriya mara giyé iben. Hozon? 457 zon búkkor zoriya manúic mara giyé. Ér bútore 457 zonor bútore 152 zon, 152 zon sirif gura fuain. 457 zonor bútore 152 zon zodi gura fuain ódde óile báfo na. Keén gura fuain ókkol mara asé? Aijja duizon mara giyé de, ér zodi ekzon gura fuain ódde óile bái, hár ekkán sisor mazé ek borat mazé ek borat, dui borat gorí ek borat, ek borat gura fuain Gazzar mazé búkkor zoriya óile ók, hámlar zoriya óile ók, mara zar bái Gazzar mazé. Toi iben añí onoráre yar diyan sóbi dim, onorá ekkán aiccé diyan sóbi, yíanor dhoilla arekkán sóbi aiccé. Iben duniyan ek dhoilla óibo sóbi, kintu iben e duniyan sóbi loi ki buzá zaibo de hoilé, buzá zaibo de Israele tent ókkol, kemp or dhoilla ziín gura gura gór ókkol asé, ínor uore de hámla gorér de yíanore buzí faribá. Onorá ekkán ziyán dekór, yíanor mazé sel mari diye, onorá uggúa drone sóbi iben hala gorí, yar bade arekkán aiccé diyan, eçé hoto sosai drone íba, yían drone zibá onorá dekó de íbaye, foijjon bái, ó de ki goijjé de, kemp or dhoilla asé de gór ziyán asé bái, yíanor uore oindóra di giyé de bái, drone uottú oindóra di giyé de, Israelor drone, kemp bañdí táikke de, kemp bañdí táikke de, illa góror uore oindóra di giyé de bái, onorá sóbi duniyan milai só, ek zagar, yían mazé oinjolor foila drone accíl, yar bade oinjol íba gura uggúa video, video tai onorá sirif diyan sóbi loi buzai di de, video íba añí download gorí no fari de. Ki, mane, no fare fán gorí de fán lai, bilkul download gorí no fari, beci kucíc gorí, kintu no faranor zoriya añí onoráre toó buzáibolla buli óre, video íbar gura kahani yíanore, Israele keéngori oindóra diye yíanore buzáibolla buli onoráre e video ttu diyan sóbi screenshot loi onoráre hono boitta buzai diben. Drone loi óre, tent or uore, ziín gura gura gór bañdí táke, uín to báñgi félaiye de, báñgi félaiye, gura gura ziín asé, íinor uore oindóra diye de bái, Folostinor manúic ókkolore hondilla gorí Gazzar mazé hoctó der onorá só. Toi bái zibá group giraftar goijjé, Israelor torfóttu humanitarian group zibá manúic ókkol giraftar goijjé, inor halot ki soler, in ehón hoçé keén keén gorer, inor babote report asé, inore hoiyúm. Toi bái inor report ehón ziyán aiccé dola yíanor mazé, yíanor mazé bái hoódde UNICEF or torfóttu. Toi illa Gazzar mazé ehón bái ziyán Nasser hospital asé, yíanor halot beca beci hóraf ói giyé. Yíanor mazé zun manúic ókkol golai de asé, maa ókkol, fuain ókkol, inde beca beci morom morom ói giyé, halot ókkol tará beca beci ocánti feel gorer bái, kiyólla hoilé hár ekkán jinis ziín hospitalot táa fore, ziín gail manúic ókkolore elaj gorá fore, inna dinolla buli óre. UN or torfóttu officially, UNICEF or torfóttu hoiyé. Toi bái endilla gorí óre zulum gorédde, endilla gorí óre hámla ókkol gorédde, onorá hoi faro manúic to hámaká mara zaibo. Al Jazeera report mutabek giyé de 24 góntar bútore, giyé de 24 góntar bútore 42 zon lóti óre Folostini manúic mara giyé bái. 42 zonor uore lóti Folostini manúic 24 góntar bútore mara giyé. Ér bútore sirif Gaza City hoó de elaka yíanottún 28 zon foijjonto asé. Gaza City hoó de yíanore Israel ottu kobza gorí fela buli fura fura toiyari gorí, fura fura hámla ókkol gorer, ziínor zoriya Gaza City r mazé alok gorí manúic ókkol beca beci mara zar, kiyólla hoilé yíanore beca beci hámla gorer de kobza gorí fela buli bái. Kintu 24 góntar bútore total report só, 24 góntar bútore Israel hámlar zoriya 42 zon manúic Al Jazeera report mutabek onorá só mara giyé. Ér bútore 28 zon sirif Gaza City r elakar manúic mara giyé, ar oinno zun asé, uin oinno oinno elakattú mara giyé. Toi bái, onorá añí uggúa sobut hísabe video onorá saibá, ére dekíba de ar fúniba de Israel IDF or torfóttun bái, tañí cúkuriya zanadde Donald Trump ore. Kiyólla hoilé Donald Trump e Israel sobse fura duniyar beci dhoóñr ar beci advance Israel ore diyé de ki hoilé, ki fóñça gari bái, ziíne Gazar mane ki ókkol báñgibo diya, kuthá ókkol ziín asé, índore báñgibo ar sáf goríbo, baade kobza goríbo bái. Índilla sobse dhoóñr ziníc fura giya fóñça gari asé, íinore ehón hoçé diyé, Israel ore foóñsai di félaiye. Ehón índilla Gazar mazé gór duar báñgibálla bóli ehón toiyari cúru ói giyé, aró báñgedde asé. Kintu bái, ei onorá ziyán fóñça gari dekíba, yían kintu illa Biden táke de, Biden ottún maiggíle Israele, Biden ottún maiggíle Gaza gór duar báñgibálla bóli aráre fóñça gari iín do, en hoilé kintu Biden or torfóttu no de, inkar goijjé, no dibo hoiyóre, iín hótora goríba tuáñra, en hoiyóre no de, kintu bái Donald Trump e diyé, Donald Trump ehón hoçé aiyé goi, onorá yar age hoiyé, hoçé aiyé goi, Israel ore dhaiyé, Israel ore dhaiyé, Gaza mazé iín loi gór báñgibálla bóli giyé, kintu IDF ókkol zeto lok fai kúci ói bái Donald Trump ore cúkuriya zanadde, onorá video só. אז הנה אנחנו פה במוצאי יום כיפור, וקיבלתי מתנה מטראמפ, תודה רבה טראמפ. הנה ה-D9 של זועבי, הנה. יש לך דף, הנה. קיבלנו כלי חדש עכשיו, יצא מהתנור, ואיתו מזרבבים את עזה. גמר חתימה טובה, שנה טובה לכולם. Toi iben ekkán sobse dhoóñr hóbor, hás gorí Donald Trump or torfóttu hoiyé de, mane cánti hoóde ki? Manúic ókkol zodi, manúic ókkolor saáddo óile nila, thon ókkolottu nili, ítara nizore nize zodi thon ókkolottu nildo saáddo óile, en hoiyé hoibe. Cánti ki? Mane nila ítarar hotá mutabek Donald Trump e hoóde Gazar manúic ókkol zodi nam nodóri hoiyé dua, Folostinor manúic ókkol nizor thonottu zodi ítara zodi nizore nize nile zaito saáddo óile, honikka mana goríbar nái, en hoiyé hoito saádde bái. Folostini manúic ókkol bái Gazattu nile óito bóli aijja 2 bosór foijjonto ói zar goi de, ei genocide, ei inor uore no táke. Edin hamla, edin búkka moredde, aijja 400 hozon óra fura hoiyé de report or mazé, buzzón, 152 zon gura fuain mara giyé bái, búkkor zoriya hamla, búk, ki ki zulum ókkol hár kintu Folostini Gazar manúic ókkol aijja foijjonto nilibálla bilkul toiyar nái. Kintu Donald Trump e zin hoiyé bekkín bekar hotá bái, añáttu hotá in fúniyóre bái, añáttu mane indila indila Donald Trump e hotá zin fúnin hoiyóre añáttu bana sirif ekkán mukóttu aiyé de liyana. अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई। Toi bái hás goríyóre Hamasore Donald Trump or torfóttu deadline, ahíri lam, mane ahíri time diyé bái, ahíri time hoilé cónibar, roibar. Aijja cónibar, roibar. Roibar din azinna 6ta baze. Roibar din azinna 6ta bazar bútore zodi Hamase juab di nuaiyé dóile, yátoba Hamase añí hoiyí de hotá inor reject goijjé de onora só Fox News, sobse dhoóñr news channel bái Fox News, yá bade onora Fox News bade CNN ó só, CNN bade Al Jazeera report ó só. Tinnán report bái in beci dhoóñr. Sirif in no bái, Amerikar White House ziyán asé, White House or post uddá bái añí ttu loi así. Toi bái fottí ekkán hon ei report yián bái hon oinor dhul gorí, oinor dhul gorí agagura ói giyé bái report in kiyólla hoilé, buzzó bái, cónibar, roibar din 6tar age illa Hamase zodi ki goré dóile, mane dilla juab no de dóile, Hamase positive juab no de dóile, deal no goré dóile, Gazare jahannam banai di félaibo, en hoiyóre hoibo. Gazare bóle jahannam banai di félaibo Donald Trump. Hamase zodi deal ore no mane dóile ar deal or juab, peace deal ibar juab no de dóile, honna peace iba cántir deal bóle, honna ziba Israel de Amerikaye banai. Israel de Amerika to zeén mone hoó héen banai de bái iniba. Kiyólla hoilé Israel de Amerika zeén mone hoó héen banai. Hédde foila Arob dec loi miliyóre banai de deal ziba asé, iba Netanyahu zaiyóre ere zaiyóre option bodoli félaiye. Ziba 21 zone 20 option raikké, option in bodoli félaiye. Bodolonor zoriya iba óilde Amerika loi Arob loi banai de deal no óiyo. Kiyólla Israel zai bodoli faijje de, Israel zai bodoli, Israel de Amerika banai de ki óiye, deal óiye. Tobe kintu Hamas tor hoto ki juab diye onora hoiyum añí hámaka. Tobe Amerika so, Israel de Amerika to zilla monca asé, endilla endilla option ókkol raikké, yá bade ítara option zendilla lekké, endilla endilla option ókkol manibálla buli, manibálla buli Hamasore ki gorer, bolazuri gorer, ar no mano dóile Gazare jahannam banai dibo, en hoiyóre domki ókkol der bái. Fura duniyar mazé halot hoilla dekkó no bái. Fura duniyar halot so. Zendilla goddari, in óilde goddari bái, bekkín goddari. Onora noile so na. Zendilla mone hoó ar zon zaga kobza goribar hotá, ar zon zaga kobza goron, yá bade domki ó don. In óilde bekkín kobza goron, domki ó don, in óilde gar guddai goron de bái. Hamasore óilde bolazuri deal goraibálla buli kucíc gorer. Ze manúic ókkol dóijje de asé Hamase, inore eri dibálla buli kucíc gorer bái. Buzzón bái, kintu hono zong bon goribo de no. Hamase hone durma deal goró dóileyo zong bilkul bondo óibo, bilkul zong bondo óibo. Zong bon goribar hono option nai ere. Sirif Israel de Amerikaye ki gorédde, kucíc gorédde ki hoile, ó zun hodo manúic dóri félai de asé Gaza bot, inore suraibálla kucíc gorér bái, kintu zongore hótom goribálla bilkul kucíc gorédde noó. In óilde Hamasore domki diyar age zodi zong bon gori óite buli bái, option hodin hodin duni zonolla faida óibo, Israel loi de, Hamasor loi ar Gaza Folostin manúic ókkolor loi bái. Kintu e Amerika de Israel ziba proposal banai, iba sirif la Israelor faida ódde bái, Hamasor ar Folostinor manúic ókkolor ek zora borabor de faida bilkul noór bái. Toi kintu juab to Hamas torfóttu hámaka dibo, to Hamas torfóttu ki juab dibo onora so? Hamas torfóttu hoiyé de, añára aijjó foijjonto ze añár proposal diya así, añára cek gorat así. Yá bade bái Hamas torfóttu hoiyé de, añárattu ere kessú option ókkol hámaka lara foribó, engori hoiyé bái. Añárattu kessú option ere bec kom lara foribó. Folostini manúic ókkolor right olla buli hoiyé de. Folostini manúic ókkolor right en hoilé, Folostini manúic ókkolólla hodin luksan ó din option ókkol raikké. Te option ókkol Folostini manúic ókkolólla luksan ó de option zin asé, inore to hámaka lara foribó. Ine Folostini manúic ókkolólla luksan ó de, ei luksan ók, somosya nai. Hánna proposal uggwá, deal uggwá nam diyóre kiyólla Hamas hánna Folostini manúic ókkolólla luksan goittó bái. En no, Folostini manúic ókkolór right olla buli, Folostini manúic ókkolór zin right asé, in mara no za fán. Indilla buli kessú option lara foribó, en gorí bái Hamas torfóttu juab diyé bái. Kintu Donald Trump or torfóttu ahéri deadline diyé de hoótte roibar din 6ta baze, asé na? 6ta baze last time hoiyóre diyé bái. Hamasore deadline diyé, kintu Hamasore to juab diyé de hondilla, ere kessú hámaka option change gora foribó, en hoiyóre hoiyé Folostini manúic ókkolór right olla buli, en hoiyóre añára cek gorat así, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, ene onorar ya hóbor hoiyúm de hondin en hoilé zin baáttu asé. Toi bái, onorar report ziyán dekór, yíanor mazé Iranor hóbor hoiyúm bái, agottú ekkán Turkir babote hóbor asé yíanor. Turkir mazé uggwá bóle, Turkir intelligence zin asé, intelligence e giraftar goijjé uggwá Turkir decótta manúic giraftar goijjé, zibáye Israelolla bóle jasusi gorédde bái. Israelolla bóle jasusi gorédde, thiañ diyóre Turkilla, Turkir decótta manúic Turkir jasusi gorédde bái, Israelore dedde, endilla jankari ókkol dedde, alok alok zaga ókkol. Endilla uggwá manúic Turkir intelligence e giraftar goijjé bái. Ín hondilla? Israelor bái zin intelligence ókkol asé, jasus ókkol alok alok decór mazé beca beci thiañ ókkol hóssa hóssa goríyore, endilla jasus ókkol banai de asé. Zine Israelolla bóle ham goré, e decóttu bade, mane Turkir decóttu bade Israelolla ham goré, Iranor decóttu bade Israelolla ham goré, endilla goré dua, endilla Turkir mazé uggwá giraftar goijjé. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, onora hóbor yián fúniyóre onorattú kúci laibo, añáttu beca beci kúci laibo, kintu bái, ene hóbor yián fúni Israel edde Amerikar torfóttun, Amerikattún kúci bilkúl no laibo. Onora só report or mazé diyan Raciar endilla hátiyar ókkol ki gorédde, mane transfer gorédde, ekkán ek zagattú ar zagat mane endilla transport gorédde, endilla hátiyar giya jinis, endilla military line or sis ókkol loiyóre, endilla Iranor mazé laimmé en hoiyóre hoiyé bái. Raciar military diyan jahaz, endilla hátiyar ókkolor mane sis ókkol loiyóre Iranor mazé endilla land goijjé, laimmé en hoiyóre. En hoiyóre hoór, toi onora to hoi faro, añí onorar háille hoilam, in Raciar in jahaz no, onorar hoilam de kela loiyóre de, hono endilla sura loi laimmé de no, hátiyar transport gari, endilla jahaz de kila laimmé onora hoi faro. Toi ibá en kintu in jahaz zodi háli ónone, toódda Amerikar de Racia, Israelor fet zibá asé, fetor gú udda norom ói zaibo en bútore. Kiyólla hoilé háli jahaz udda norom ói zaibo, in bóra ówa no foribó. Kiyólla en thaim or mazé Iranor honó dece sáan no de thaim or mazé endilla Racia endilla main thaim or mazé sáan de diyanólla buli. Buijjó né bái? Toi sáan de diyanólla buli cúkuriya Raciare specially. Ar Irane fura fur toiyari hoiyé, Irane juab, Irane hoibar, ar Irane juab hondilla hoiyé de. Fura fur cúndor gorí juab faiba, foilar ibattún baró aró hótornak gorí juab faiba. Bas toiyari goró, añárar hélaf zodi ekkán oddo aggression solai de, ekkán oddo añárar hélaf zodi honó ekkán añárar illa luksán oddo sis ham goijjó de óile buzíba de, yiánor juab hámaka faiba, foilattún baró double gorí faiba, en hoiyóre Iranor torfóttu sáf gorí juab diye bái. Toi aijjar hóbor eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share goriba, channel subscribe gori support gori zaiba fottek bái, ar bec kom óile comment ot hoi aiba. Te incállah cúndor gori bála bála aró full sub kucíc goijjum. Assalamu alaikum. Aijjar hóbor eddur.